Yun. Anong challenge yun? Connect to the world. Okay. Jack po yung mana kasi namaga. 3 buhay lang ah. Jack and Point! Hindi sa bagsak. Sa bagsak. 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 1. Vans. Buns. Bun shoes. Sira ulo. Shurag. Rug. Rugby. Tama kayo. Ako naman eh. Hindi. Rug. 2 words. Dito word. Rug bag. Meron nun. Rug at saka bag. Hindi kita rug ibasahan. Anong kunig ng bag sa basahan? Rug basahan. Oo, ang bag. Oh, edi ano, Ano kunig ng basang gawa sa bag. Wow naman. Ito mo ginagaslight mo lang. Bag. Bag raid. Ang galing niya. Raid. Raidman. Pwede. Nakakagigil ka. Raid. Man ano? Black. Man black. Blackout. Outer space. Out lang. Dula naman outer din. Outstanding. Hello. Outstand. Ano isang word yun? Hindi talaga. Ano outstand? Out. Tapos stand. Stand. Ikaw. Nagpo-post ko yun. Bahala man po makikita. Ay, Outstand. out at saka stand. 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 Stand out. Parang baliw. Tama naman. Stand out. Ano kaga? Tama naman. Kahit search mo pa. Di out na naman. Out care. Ako nang maisip na yun. Out care! Meron nun! Walang pake! Puro search na yun. Out care! Hindi ka kasi nagtitiwala sa akin. Wow. Care at saka full. Careful. Hoy! Careful. Love 2 words nga. Hindi pag-iwalin mo. Ala. Caretaker. Oh, sheesh. Caretaker. Uy, caretaker. 9. Taker guy. 10. Wala. Minus ano ka na. Life ka Taker na. guy. Wala na. Taker Ako na. Tagalog English yan ah. Tibay. Loob. Tibay loob. Loob ng puso. Hindi. Loob. Loob mo. Oh. Nakakagigil ka. Parang iwan naman to. Tama naman towards Hindi naman word ang mo. Huwag na kasi Tagalog. Pangit kasi hindi pakinggan. English na lang. English. Ikaw kasi. As white. White hand. Headband. Band-aid. Aid kit. Tama naman. Follow for part 2.